Ili Karbi Hejan mate Karbi Angbong pu kachinghon e-ok evisi evi isivet pen kachinghon thedung pu pini an abangke neli chinidam pamelo. Neli labangso business start pen neliphan, ili Karbi Angbong pu kachinghon pen neliphan ahirjume nangkipi pen an akero do. Kardom don marli. Choro parpiklo nanglitum akanghon a-support apot. Lasi pini video abangke neli dak restaurant alam aputhak abangsi neli nangchethan ponpo. Lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dam-ik tha, athe non aphrang sitame neli video kelang longle ri aphan. Neli ladak labangso restaurant alam aputhak neli nangchethan abangke lapulo. Je ili Karbi Angbong kachinghon pu abangke neli pini an abangke je chinilo je kachinghon abang thedung. Laso abang isi abang neli pudampo. Kachinghon thedung alam aputhak abangke lapulo je neli dak restaurant chonamdun pen neliphan ahirjume nangkipi tekang. Prai atum penang an ili Karbi ok evi isivet pu pen neliphan pa-an nangkachinghon pen penang an neliphan hirjume nangpidunlo. Lasi neliphan lapu-an hirjume nangkipi apot neli alanglitum aphan choro parpiklo lapen suri suri kardom pajirlo. Lason thakthaksi, lasonsi neliphan ansose non aphrang sitame la business along pusitame hirjume nangkipidunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lasi non neliphan lapu-an ahirjume nangkipi tekang apot lasi neli suri suri kachoro abang pajir-iklo. Lasonlo neliphan hirjume nangkipi tekang ke ili Karbi Angbong dolo melo. Lason odi aphrang laso restaurant abangke keche asosi do, Bengali asosi do amatsi alang abang ahem abang problem chet pulo amatsi alangli abangke a-restaurant chejordetlo, neliphan nangjor-ikdetlo he amatsi neli abang namundetlo. Lasi halaphan kephlung thek ke nangli mesenlo pusi nelitum okol inut banghini kali, dak customer do-an neli along daily customer vang atum an sitame neliphan akero ke arnivangsi neli longponlo, lasi alanglitum aphan ansose neli kachoro pajirlo. Lasi non aphrang sitame lapuson thakthak ahirjume nangkipidun verji aphansi neli ning chethelo. Lasi non aphrang ko-an ma ili Karbi Angbong neliphan nang-support lapen neliphan bidi sore nangkipi tekang apot neli ansose laso restaurant abang kairiji kali, neli labangso restaurant abangke neli ansose si chepaklarpo. Lapen non abangke non ansose si neli la restaurant abangke pilo chepe standard aphan ke neli bor-iponpo. Non abangke neli chek ahemsi chokim lang labangke. Sitame non ningkan isi hini abangke neli ladak abang permanent si kimpo lapen neli do pamepo lapen a-em abangke neli ta aphrang ke neli lahai a-em ave. Amatsi laso keche aso abang labangso restaurant jorpo pu amatsi neli abangke namundet amatsi neli non restaurant abangke hajira dodo ave, neli lahai neli hondek damde neli hajira asapso ke dolo hedi sitame neli keklem vek abangke neli ke mistri si klem mati di, la cement amistri, hem amistri, lahai si neli keklem amatsi non abangke neli lahai abangke iri nangkoklo, neli restaurant abangsi neli cholona pamepo pusi neli ning hanglo lapen nanglitum akanghon a-support apot neli choro parpiklo, neli ahin pen suri suri kachoro abang pajir-iklo. Lasi nanglitum do-an a-customer sitame nelitum fast food item abangke daksi la Baithalangso eplang abangke daksi kechome pu jalo. Lasi penang an ili Karbi atumsi dak abangke la fast food item abangke kecho abangsi ong, kecho abang ong muchot lapen Karbi atum detsi dak abangke kecho abang aning nangkehang lapen chomesen pusi dak chowmein ba fried rice, leg piece, chicken pokora, lollipop lapen wings, lahai an sitame ba coffee dak doji, red tea doji lapen gakhir sa doji, lahai lo nanglitum longponji. Lasi nanghumri dam-iknon, dak Baithalangso Dongka kedam arut, RV size. Lasi neli choro pajirle tholo, choro parpiklo nanglitum neliphan lapu-an ahirjume nangkipi, labangso restaurant dolo melo, do pamenon, klem pamenon, dam pamenon pusi neliphan abang nangpulo. Lasi neli abangke choropiklo alanglitum aphan lapu-an neli laso restaurant chonamdun pen penang an akero neli customer atum along pen longponlo. Lasi choro parpiklo nanglitum aphan, non aphrang sitame nanglitumsi akero nangpithuverpo pusi ning chethelo. Lasi neli video kelang apot, kecheng pen kelang apot neli choro parpik. Neliphan akero lapu-an nangkipi ke mane ili Karbi atum ke business ahin abangke ilitum kapaphidun lok, bang aso atumsi kapaphrangsi ke-ongdung mati di, amatsi neliphan pen an ili Karbi angbong kachinghon thedung pusi neliphan akero nangpilo, hirjume nangpitekanglo, lasi do pamenon pusi neliphan la-an susi hirjume si nangpilo, do pame, klem pame, dam pamenon, athe ili Karbi atum ke kompeklang, lasi ning chepaningding ning pusi neliphan pen an akero nangpiklo. Lasi ahoklo ilitum keche aso atum aphan abangke ilitum kethekte kapaben nangsi ansi ilitum bor-ipon nangji. Lasi ilitum neli kachinghon ili Karbi jan lapen korte ingjir do-an aphan sitame neli ahin pen choningrilo, ilitum angtan kachongdat dam pen ke ilitum dak mena Karbi Anglong along bang aso atum, keche aso atum business nangklem pen ko-an lone ilitum atangka bang akapari deng, ilitum jongsi ilitum laheihui choklemdunpo asonte ilitum angtan konane Bangalore, Hyderabad, konane Delhi, Mumbai laheihui ilitum kachongdat dam nangsi, akam masi ave, ilitum ipiso iso dak che-otekang pen ilitum angtan kachongdat dam nangsi akam ave, ilitum jongsi lahai business jongsi choklemlo pote ilitum dak mena area mata ilitum kereng-i avarsai do, lasi ilitum Karbi angbong ilitum kapaphrangponji aphan ilitum bidi sore chothan chethanponbom nang business ahin sitame. Lasi choro parpiklo, lasi neli video kelangpo lapen neliphan akero kelongpo, neli puthot choro pajirthulo, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dam iktha, athe non aphrang sitame neli information abangke neli piverji lapen vlog sitame neli kevanverji aphan neli bor-iponpo, non abangke neli ladak restaurant abang kakhuli ta ajak dikde la. Pini video abang la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom de ha, kadokave aphanta.